Helo, a croeso i wers uned 2 seicoleg, lle heddiw yma dyn ni'n mynd i edrych ar dipyn o rannau gwahanol o ddulliau ymchwil. Dyn ni'n mynd i edrych ar lleoliad yr ymchwil. Dyn ni'n mynd i edrych ar sut mae cynlluniau arbrawf, neu bydd cynlluniau gwahanol sydd i arbrawf, a hefyd ar lefelau mesur. Dydy'r tri beth yma ddim yn mynd efo'i gilydd, maen nhw'n darnau gwahanol, ond maen nhw'n bethau i gyd sydd efo sydd yn bwysig o ran dulliau ymchwil. Enw hi di Mr Alan Ellis, dwi'n beneth seicoleg yn Ysgol Syr Owen, a dwi hefyd yn dysgu seicoleg i ysgolion cyfagos hefyd. A mi fyddai'n mynd drwy hwn heddiw yma, a be dyn ni'n defnyddio ydy, dwi'n di ddangos darn o'r maes llafur i chi. Dyn ni wedyn yn mynd i edrych ar rhai trefnyddion gwybodaeth, lle mae yna trefnyddion gwybodaeth ar wefan Gymraeg, maen nhw'n ffantastig. Chydig o nodiadau fi'n hyn, achos does yna trefnyddion gwybodaeth ar bob dim yna. A hefyd, dyn ni'n edrych wedyn ar bapur arholiad ar y diwedd ac ar y atebion. A dwi'n gwybod os da chi'n dod o uned 1, illa bod yr cynlluniau marcio ddim wedi bod llawer o help i chi yn uned 1, ond yn uned 2 mae nhw'n mynd i fod yn help, achos mae'r atebion byr a mae'r atebion yn gallu marcio yn berffaith chi allu sicrhau beth ydych chi fod i roed lawr a gweld o'ch camgymeriadau a gwella fan'na. Iawn, felly dwi'n mynd i drosglwyddo, dwi'n mynd i fynd mlaen i'r PowerPoint, felly dwi'n siario hwnna. A dwi'n gobeithio wan bod gennych chi ar eich sgrin chi slideshow, dwi'n mynd i ddechrau i ffwrdd. A felly, fel o'n i'n dweud, gwers 2 seicoleg, dwi'n gael ein gwers 2, ond gwers 2 i fi ydy o, dwi'n ddim pwys o gwbl pa ffordd ydych chi'n neud o. Lle dwi'n mynd dechrau lleoliad yr ymchwil, cynllunio arbrawf ac lefelau mesur. Wan ta, dwi wedi tynnu'r 3 darn perthnasol allan o'r maes llafur, mae'r link ar gyfer y maes llafur ar y top fyna. Wan ta, mae yna wahaniaethau fan hyn, a ni edrych, os da chi'n gallu gweld, lleoliad yr ymchwil, mae'n gofyn am gwybodaeth, dealltwriaeth a gwerthusiad. Be mae hynna'n golygu ydy gwybodaeth ydy bod chi'n gallu diffinio neu disgrifio be mae'n golygu. Dealltwriaeth ydy bod chi'n gallu cymhwyso fo, enghraifft, os da chi'n gallu gweld, os ni'n rhoi enghraifft o ymchwiliad, a wedyn da chi'n darllen hwnna, a wedyn da chi'n gallu gweld, o iawn, mae hwn yn amgylchedd labordu, neu mae hwn yn amgylchedd yn y maes, a dwi wedi darganfod hynna o ddarllen y paragraff. A gwerthusiad ydy beth i mantais ag anfantais, neu manteision ag anfanteision yr lleoliad yna. O ran cynllun arbrawf eto'r un peth, dwi'n gwybod hwn yn rhywbeth mwy estron i chi os ni'n dychmygu, bydd angen esbonio yna chydig bach mwy. So gen ni wybodaeth, dealltwriaeth a gwerthusiad. Eto, so ddyn ni'n gorfod gwybod deall diffinio neu deall beth o. Ella mond am ryw un neu 2 farc, deall, gallu cymhwyso neu gallu gweld neu gallu adnabod o a gwerthuso beth sy'n dda amdano y dulliau gwahanol yna. Neu cynlluniau yna. A wedyn lefelau mesur, tromas gen i mond gwybodaeth y dealltwriaeth. So felly, be mae hyn yn golygu ydy bod ni yn gorfod gwybod neu gorfod diffinio neu gorfod esbonio beth i data enwol trefnol cyfwng cymhareb. A dealltwriaeth ydy bod ni'n gorfod adnabod os da ni'n cael set o ddata, os pa fath o ddata ydy o. Da ni ddim yn gorfod gwerthuso'r math yma ddata. Iawn, lleoliadau, wan ta, fel ydych chi wedi gweld, dwi wedi cymryd hwn o'r trefnyddion gwybodaeth. Wan ta, mae'r trefnyddion gwybodaeth ar wefan Gymraeg yn wych, mae yna link yma, a mae nifer fawr o uned 1, so mae rhan fwyaf uned 1 yna i gyd, a mae yna rhannau o uned 2 yna, a mae'n wych. A felly dwi wedi defnyddio yr deunydd yna ar gyfer lleoliadau. Ond mae lleoliadau, so lle mae lleoliad yn golygu ydy lle mae ymchwil yn digwydd. Iawn. Ac mae gennym ni 3 lleoliad math gwahanol. So mae gennym ni labordu, maes ac ar-lein. Iawn. Wan ta, labordu, dydy labordu ddim yn golygu labordu fatha labordu ysgol. Diolch yn gorfod bod yn, da chi'n mynd edrych ar Bunsen burners, da chi'n mynd edrych ar tapia nwy a sinks a llefydd pŵer ac yn y blaen. Mae labordu yn golygu unrhyw le
lle ydych chi'n gallu rheoli'r amgylchiadau. Wan ta, yn aml iawn, pryd o'n i'n coleg, o'n i'n gwneud gwaith mewn labordy, a be oedd labordy oedd jyst cyfrifiadur mewn booth a dim byd arall yna. So felly, sa'ch chi'n ei booth drws tu ôl chi a cyfrifiadur eich blaen chi, a wedyn mi fysa chi'n gyfranogwr os ydych chi'n jyst wneud gwaith fel yr gwybyddol oedd hwnna ar gyfrifiadur eich blaenau chi, a wedyn sa'ch chi yna am ryw chwarter awr, a wedyn sa'ch chi'n gadael, ac mi oeddech chi yn cymryd rhan mewn ymchwil labordy. Iawn, ond oedd o ddim byd tebyg i labordy fel sa'ch chi'n disgwyl. So, be ydy lleoliad mwy gwyddonol, amgylchedd a ddylunwyd yn arbennig, iawn, fel y cyfriwyd, sy'n mae'n cynnig rheolaeth fwyaf dros newidynau. So, ydych chi'n gallu rheoli beth sy'n galw newidynau dryslyd, neu unrhyw newidyn arall sy'n gallu effeithio'r ymddygiad. Felly, tymheredd, gola, sŵn, mae hynna'n beth ydych chi'n rheoli mewn labordy, achos ydych chi'n gallu gwarad yn nhw. So, felly, ydych chi'n gallu sicrhau bod ydych chi dim ond eich newidynau, ydych chi angen bod yna sydd yna. Amgylchedd sydd wedi sefydlu, mae'n cynnig mynediad i unrhyw offer, os ydych chi eisiau offer, os ydych chi'n cyfrifiadur ac yn y blaen, gwneud y brofion ac ar sylwadau yn cyffredinol mewn labordy. Iawn, os ydych chi'n mynd i, dwi'n agos iawn Brifysgol Bangor fan hyn, a mae gen nhw ddegas nad cannoedd o labordau bach yma, iawn, yn yr adran seicoleg, lle maen nhw'n gallu gwneud gwaith ymchwil. Iawn, mae'r gwaith gwybyddol maen nhw'n gwneud na'n wych. Iawn, felly, so chi'n gorfod diffinio o ddau farc, a wedyn ydych chi'n gorfod gwybod mantais gan mantais, wni adl hwnna fynd bach, ond lleoliad ydy, so, mwy gwyddonol, dilynwyd yn arbennig fel y cyfryw ar gyfer yr ymchwil rheolaeth dros newid yna. Iawn. Maes, lleoliad naturiol y tu allan i'r labordy. Iawn, so felly mae hwn yn gallu bod yn rwla lle ydych chi'n gwylio'r ymddygiad. Efallai bod gallu cynnal ymchwil yn cynnwys ysgolion, cael fanna siopa, blocia, swyddfa, ysbytai, meithrinfeydd. Gall yr ymgylchedd fod yn newydd i'r cefnogwr neu beidio, gallu cynnal bron pob ymchwil yn y maes. Er enghraifft, dilliad arsylwi, gallu ni wneud arbrawf. Os da chi'n rheoli'r newidyn annibynnol, mae o'n dal yn arbrawf, gallu bod yn arbrawf maes. Er enghraifft, os dwi'n edrych ar os bysa rhywun yn fodlon helpu unigolyn allan, ac os di hynna'n newid, os dyn nhw'n meddwl bod bair unigolyn ydi o. Beth sy'n ni'n deud ydy rhoi unigolyn ar stryd, ac rhoi botal o alcohol gwag drws nesaf, a wedyn mewn un cyflwr o'r newidyn annibynnol, ac yn y llall, swn i'n gadael heb yr botal, a wedyn cael gweld os di bobl fwy tebygol o helpu neu ddim yn helpu. Felly mae hwnna'n arbrawf maes, ond mae'n arbrawf achos newidyn annibynnol ydy os y botal na'n ei beidio. A wedyn gen i weld os di bobl yn fwy tosterus os dyn nhw ddim yn meddwl bod y bair unigolyn ydi o. A wedyn mae hwnna wedyn yn arbrawf maes. Mewn labordy, sa chi'n neud y math yna beth, sa chi'n gallu rhoi cyfrifiadur, rhoi dail llun, a pa un sa chi fwy tebygol o helpu am, sa chi'n gallu ticio'r llun yna. Iawn, fel ydych chi'n gweld, mae yna fanteision i'r ddau nhw. Yn y labordy, ydych chi'n rheoli newid yna dryslyd i gyd, ond illa bod rhywun yn ticio'r beth yn mynd go iawn yn y maes, mae rhywun yn gallu gweld yr ymddygiad go iawn, ond illa ydych chi'n gallu rheoli pethau faint o bobl sydd o gwmpas ydy'r sŵn o'r model bod bobl yn clywed neu gweld yr unigolyn, da ni'n gallu rheoli hynna. Ar-lein, neu'r rhyngrwyd, iawn, mae hwn yn rhywbeth, diolch yn newydd i chi, iawn, y seicolegwyr ar sylwi ymddygiad newydd ar-lein yn gystal â ffyncio seicolegol traddodiadol, mwy effeithiol ac ar raddfa a chwmpas na allan sy'n rioed wedi dychmygu hanner can mlynedd nôl. So, ydych chi'n gallu gwneud ymchwiliad, neu ydych chi'n gallu gweld beth ydych chi'n weld yn y llun yma, a mae'n gallu cael ei rannu filoedd ar filiynau weithiau. Iawn. A wedyn arolygon, so felly fatha chwilieduron, arbrofion bach weithiau fyd, a ddefnyddio'r amlaf ar-lein, mae'n chwilio yn defnyddio gwefannau rhydweithio cymdeithasol, yn gystal fatha dwi'n siŵr, dwi'n wedi gweld gymaint o Snapchat cael ei ddefnyddio, dwi'n gwybod bod Facebook cael ei ddefnyddio, ac dwi'n siŵr bod Snapchat cael ei ddefnyddio hefyd. Ond beth ydy bod chi'n gallu rhannu'r deunydd efo llawer o bobl gwahanol, a ydych chi'n gallu cael gwybodaeth yn ôl sydyn. Dwi wedi gweld yr prawf strŵp, dwi'n gwybod os ydych chi wedi gwneud hwnna yn eich ochr gwybyddol chi, lle gennych chi eiriau wedi, y lliwiau, neu geiriau lliwiau wedi cael ei lliwiau gwahanol, a dwi'n gweld pa mor gyflym ydych chi'n gallu wneud hynna, a weithiau mae hwn yn rhywbeth ydych chi'n gallu gwneud ar-lein i nifer fawr o bobl yn sydyn iawn. Iawn, so felly mae gen ni ddiffiniad yma, a mae gen i ddisgrifiad y beth mae bob un yn golygu.
A dau, fel wedi dweud, i'r dealltwriaeth. Wan ta, so chi'n gorfod cymwyso'r wybodaeth sefyllfa newydd. So enghraifft fan hyn, mi fysa fo'n dangos ymchwiliad, mi fysa chi'n gorfod deud wedyn, ydy hwnna'n y maes, ydy o yn yr labordu, a gallu esbonio pam da chi'n meddwl bod o'n labordu, a pam da chi'n meddwl bod o yn arbrof maes. A wedyn, yr ochr arall ydy'r gwerthuso. Mae'r plus a minuses o mantis ac anfantais. So manteision labordu, lefel uchel iawn o reolaeth, iawn, dilysrwydd mewnol uchel, be mae'n golygu ydy dilysrwydd, ydych chi'n mesur beth ydych chi fod i fesur, so be mae'n golygu ydy bod chi yn mesur beth ydych chi'n trio mesur, achos some newid yna eraill yn effeithio beth ydych chi'n neud, mae'n dilysrwydd mewnol uchel. Mae'n anodd, peth cyntaf ydych chi'n neud yn ei dau, os ydych chi heb wneud dilysrwydd eto, mae'n golygu bod geiriau mae'r terma'n dod mewn, a mae o weithiau, ydych chi angen cyrraedd diwedd yr uned mwyn gallu bod i gyd yn dod yn gyflawn i chi wedyn. Gallu nhw offer arbenigol mewn labordu, anfantais, dilysrwydd ecolegol isel. Be mae'n golygu ydy bod o ddim yn dilysrwydd dydd i ddydd. Dych chi ddim yn ymateb fel sy'ch chi'n neud mewn bywyd go iawn. Iawn, mae gynnal gwasgu bwtwm mewn labordu, ond ella mewn yn y byd go iawn, sa'ch chi ddim yn ymddwyn ffordd ydych chi'n deud ydych chi'n ymddwyn. Mae yna hefyd fwy o risg o gael nodweddion galw, be mae'n golygu ydy bod chi'n gallu cael eich arwain mewn ffordd i gilydd, achos os ydych chi'n ydych chi'n disgwyl bod chi'n gyfranogwr mewn ymchwil, a ydych chi'n trio plesio, neu ydych chi'n trio neud beth ydych chi'n disgwyl i wneud. Ond y lefel uchel o reolaeth, a dilysrwydd mewn uchel, hyn ydy'r ddau mantais fawr, a dilysrwydd ecolegol isel ydy'r anfantais mawr ydy bod o ddim yn esbonio beth sy'n digwydd dydd i ddydd. Iawn, mewn amgylchedd maes, os di ymchwiliad digwydd yn y maes, be mae'n golygu ydy, fel ni'n sôn dan bod yn digwydd yn y bywyd yn y byd go iawn. So mae'r dilysrwydd ecolegol yn uchel, achos da chi yn edrych ar ymddygiad yn lle mae'r ymddygiad yn fod i ddigwydd. So os dwi eisiau edrych ar be di effaith alcohol ar bobl sydd yn gadael tafarndai, a dyn nhw'n ymddwyn nhw'n wahanol, wel dwi'n gallu edrych ar ymddygiad yn digwydd yn y stryd ar ôl i'r tafarndai gaig yn y blaen. Os dwi eisiau edrych ar os ydy plant yn dosbarth yn fwy tebygol o wrando os dyn nhw mewn gwisg ysgol, i gymeru os dyn nhw ddim mewn gwisg ysgol, iawn, wel gallu gwneud yn ymchwiliad mewn stafell losbarth ar diwrnod, mae'n disgyblion yn gwisgo ddillydd hunain i gymeru efo diwrnod arall i weld sef wahaniaeth yn yr ymddygiad. Iawn, mae'n arbrof maes, mae'n digwydd yn lle mae'r ymddygiad yna'n digwydd. Da chi gallu ymchwilio i ystod eang o bethau, a mae'n debygol o adlewyrchu'r bywyd go iawn, bywyd dydd i ddydd. Anfanteision ydy dilysrwydd mewnol is, oherwydd diffyg reolaeth os newid yna eraill. Felly, be mae'n golygu ydy bod da chi ddim yn gallu reoli bob dim arall, lle bod da chi mewn i'r sylwi gwers, ond mae'n bwrw o eira tu allan, felly mae pawb yn meddwl amdano'r eira tu allan, mae yna wenyn, neu beth bynnag da chi eisiau galw hwnna, bi yn dod mewn i'r dosbarth, a wedyn hynna wedyn achosi pandemonion, a dwi'n byd i wneud efo'r gwisg ysgol, neu ddim gwisg ysgol, mae gyd i wneud efo'r ffaith bod y gwenyn yma mewn na. Nes dyn ni edrych ar, ella bod rhywbeth mawr wedi digwydd, arall yn digwydd, bwrw glaw, braf, mae hynna i gyd yn pethau sy'n cael effaith ar ymddygiad, ond di hwnna bys ar newidyn yn nibynnol, dim hwnna sy'n chi'n edrych ar. Ar y lein, be di mantais o ymchwiliad ar lein, di bod y sampl yn gallu bod yn enfawr. Iawn, da chi'n gallu casglu data sy'n hawdd iawn i ddadasoddi, hawdd iawn i ddadasoddi o bob ran o'r byd, iawn, ac sydd yn gallu golygu bod gennych chi sampla anferthol weithiau. Anfanteision, materion moesigol o ran cydsyniad gwybodaeth, ydych chi'n gallu cael eu caniatâd gwybodaeth, ydych chi'n sicr bod pawb sydd yn neud y choliadur chi neu neud yn ymchwil yn deud y gwir efo pwy ydyn nhw ac yn dallt yn iawn beth sy'n digwydd yn rhan ymchwiliad. Ac yr llall ydy, y broblem ydy ar-lein, ydy'r gwirionedd yn cael ei ddeud, a ydy bob dim sy'n cael ei ddeud ar-lein yn wir. Iawn, ydy bob dim, a gennych chi'n ffordd i wirio fo. Ac oherwydd hynna, ella bod yna ddipyn o gelwydd yn digwydd. So dyna fo, manteision, anfanteision. Rhan gyntaf ydy bod gennych chi, bod chi'n gallu esbonio fo,
Yr ail ran ydy bod chi'n gallu adnabod o, ac y trydydd rhan ydy bod ni'n gallu gwerthuso fo. Iawn? A mi oes gennych chi gwestiynau byr ar hynna. A dyn ni'n mynd i drech yr gwestiynau yn hwyrach ymlaen. Iawn. Yn y rhan yma, cynllun arbrof, doedd na ddim trefnydd gwybodaeth ar hwn, ar wefan Cybac, felly rhywbeth bach dwi wedi sgwennu'n hyn di hwn. So, cynllunio arbrof. Esbonio yna, dwi'n gorau esbonio beth i arbrof. Eto hwn yn enghraifft o rhywbeth lle meddech chi'n gwybod iawn beth i arbrof, hwyrach ymlaen, lle bod chi ddim yn gwybod ar hyn o bryd. Yn syml, arbrof ydy pryd ydych chi yn newid un newidyn ac yn mesur yn arall. A da ni'n galw'r newidyn, da chi'n newid yn newid annibynnol, yr un peth y gwyddonaeth, a beth da chi'n mesur di newidyn dibynnol. So mae seicoleg yn aml gennych ymddygiad cyfnogwyr yn cael ei fesur unwaith ydy'n un cyflwr o'r newidyn annibynnol ac yna eto dan cyflwr arall o'r newidyn annibynnol. Yr enghraifft, mae blwyddyn 30 wan di edrych ar effaith yr amgylchedd ar y cof, a felly maen nhw yn edrych ar drio cofio darn o wybodaeth mewn distawrwydd, a wedyn mae'r un cyfnogwyr wedyn yn edrych yn trio cofio darn o wybodaeth efo cerddoriaeth yna. Wan ta, yr newidyn annibynnol di cerddoriaeth neu ddim cerddoriaeth, a felly yr newidyn dibynnol di faint maen nhw'n gofio. Iawn? Ydych chi'n gallu gweld? Gwahanol di hwnna, dim gwanhal. Iawn? Ond newid hwnna wedyn. So felly, be gennych chi fan hyn ydy, mae hwnna'n arbrof achos da chi'n newid os y sŵn i beidio, da chi'n gweld, ydyn da chi'n mesur newidyn dibynnol faint eiriau mae rhywun yn cofio. Wan ta, mewn arbrof fel sydd wedi adolygu'n gwella perfformiad mewn prof seicoleg, newidyn, mae hynna'n, cofiwch chi, mae adolygu yn gwella perfformiad. Newidyn annibynnol byddai adolygu neu ddim, a'r newidyn dibynnol byddai marciau'r prof seicoleg. Ond ta hwnna wedi ddefnyddio fatha enghraifft dros fy gyr. So newidyn annibynnol ydy, ydych chi'n adolygu neu beidio, ac y newidyn dibynnol ydy eich marc chi yn y prof seicoleg. Iawn ta, mae yna dri cynllun gwahanol gallwch chi gael i fynd. Iawn? Sef y cynllun cyntaf ydy grwpiau annibynnol. Cynllun grwpiau annibynnol. Iawn ta, mewn cynllun grwpiau annibynnol, mae hwn yn arbrof lle mae gennych gyfnogwyr gwahanol yn cael ei mesur yn ymodau gwahanol yn newidyn annibynnol. So, yn yr enghraifft uchod, mi fyddai eich cyfnogwyr yn cael ei rhannu'n ddau grŵp, un grŵp yn adolygu, a bydd y grŵp arall ddim yn adolygu, ac yna fysa'r ddau grŵp yn sefyll y prawf. Iawn? A fel gwelwch, mae cyfnogwyr gwahanol yn y ddau gyflwr o'r newidyn annibynnol, hanner wedi adolygu a hanner arall ddim. So felly, ydych chi'n cael dosbarth o 30, iawn, ydych chi wedyn ar hap yn rhaid hanner nhw i adolygu, hanner nhw ddim, a wedyn ydych chi'n prawf i bawb nhw. So newidyn annibynnol di adolygu ni ddim, a wedyn yr un prawf ar diwedd, a ydych chi'n cymharu'r ddau grŵp. Iawn? Mantais ym, so ddim effaith ymarfer. Mae pawb yn gwneud y prawf unwaith, felly so ddim effaith ymarfer. Gan fod cyfnogwyr gwahanol sydd yn y ddau grŵp, nid ydyn nhw'n gwella erwydd ymarfer, na'n gweithygu achos bod nhw'n diflasu fo'r dasg. Iawn? Yn yr enghraifft uchod, mae'r pob cyfnogwyr yn gwneud prawf unwaith, ac felly nid oes grŵp a mantais dros y llall. Anmantais ydy bod gennych chi wahaniaeth yn y cyfnogwyr, neu newidynau cyfranogwyr, iawn, sydd ddim yn cael ei reoli. Be mae hynna'n golygu ydy ella bod un grŵp yn fwy tebygol, ella bod un grŵp ar hap yn gryfach mewn seicoleg yn y grŵp arall. Felly mi oes nhw'n perfformio'n well beth bynnag. Ac oherwydd hynna, dyna mae'n neud y brawf yn un teg iawn, achos mae gennych chi wahaniaeth yn y cyfranogwyr, iawn? So newidynau cyfranogwyr mae'n galw hynna. So pobl gwahanol, a mae'r pobl ella yn well mewn un grŵp na'r grŵp arall, ar hap. A felly mynd i fformio well gweitha'r adolygu. Mae'n anfantais arall lle ydych chi angen fwy o cyfnogwyr. Os ydych chi angen 2 set gwahanol o bobl, wel, ydych chi angen dwbl o pobl i allu gwneud yr ymchwiliad yma. Iawn, dyna'n neud synwyr, gobeithio bod o. Iawn. Oce, felly gen i gynllun arall. Cynllun ailadrodd mesurau. Ond fel mae'r enw yn dweud, mae ailadrodd i, ella bod gen ni'r un pobl rwan sydd yn gwneud y ddau gyflwr gwahanol o'r newidyn annibynnol. So ar brof lle mae gennych yr un cyfnogwyr yn cael ei mesur yn ymodau gwahanol newidyn annibynnol. Felly, os ym edrych ar os yw datblygu yn cael effaith ar berfformiad yn seicoleg, byddai'r holl gyfnogwyr sefyll arholiad seicoleg heb adolygu ac yna'n sefyll arholiad tebyg ar ôl adolygu. So mae'r cyfnogwyr chi gyd yn gwneud
un cyflwr o'r newidyn annibynnol a wedyn y cyflwr arall. So, da chi'n cymaru perfformiad un cyfnogwyr efo fo'i hun yn yr ail gyflwr. Ac felly, gennych chi ddim gwahaniaeth yn y cyfnogwyr. Iawn? So, wedi cael ei reoli wan. Mae gennych chi'r un pobl yn grŵp 1 a grŵp 2. Da chi'n cymaru Joe Blogs efo Joe Blogs. Iawn? Gan bod yr un cyfnogwyr sy'n y ddau amod o'r newidyn annibynnol, nid oes gwahaniaeth rhwng y bobl yn y ddau grŵp. Eto, mae yna wall bach o fanna, neu sortio hwnna allan. Felly, yn yr enghraifft uchod, ydych chi'n gwybod bod gallu pawb yn y cyflwr heb adolygu'n union un peth ar ei sydd wedi adolygu gan ei bod yr un pobl. So, mae'n afantais mawr. So, yr un pobl dio. Hefyd, ydych chi'n llai gyfnogwyr, ydych chi'n hanner gyfnogwyr i gymaru efo'r llall. Ond mae gennych chi anfantais, ac ar anfantais dwi'n gennych chi effaith ymarfer. Gan fod y cyfnogwyr y ddau grŵp gallant wella oherwydd ymarfer neu gweithygu oherwydd blinder yn dasg. Achos maen nhw wedi gwneud y peth unwaith a maen nhw'n gwneud o eto. Wel, maen nhw wedi dall beth sy'n digwydd ac oherwydd yna mae'r perfformiad yn mynd i newid. Yn edrych mae pob cyfnogwr wedi gwneud prosegoliaeth ddwy waith ac felly mae mantais yr ail waith gan bod wedi ymarfer. Iawn. Oce, so gen ni un lle ydych chi'n wisio yr ailadrodd lle ydych chi'n wisio'r un pobl ddwy waith a gen chi cynllun annibynnol lle ydych chi'n wisio pobl gwahanol. Iawn, mae gen chi mantais gan mantais i'r ddau nhw. So felly, oes yna rhywbeth arall gallu gwneud i drio dod dros y problemau yn fan hyn? Wel oes. Cynllun parau cyffredin. Yn y cynllun yma, mae'r cyfranogwyr yn cael eu mesur neu brofi cyn dechrau'r ymchwil ac wedyn maen nhw'n cael eu paru ar sail yr ymddygiad neu yn sgil, y sgil sy'n cael ei fesur. Yna mae un par yn mynd i un cyflwr yn newidyn annibynnol a mae llall yn mynd i cyflwr arall. Enghraifft, yn yr ochr ddechrau, swn i'n rhoi prawf seicoleg a mi fyswn ni'n rhoi marcio pawb fyny, a wedyn swn ni'n ffeindio rhywun sydd efo marc, ydyn ni bod rhywun wedi cael 98, a swn ni'n ffeindio rhywun yn 98 arall, a mi fysa un person 98 yn mynd i un grŵp, a fysa person arall yn mynd i grŵp arall. A wedyn, mi fyswn ni'n gwneud un peth yn y 97s, 83s, iawn, a swn ni'n gallu splitio holl ffordd lawr. Felly mae gen ni berson yn mynd i'r grŵp lle maen nhw'n adolygu, a mae gen ni berson arall sydd efo'r un sgiliau yn mynd i'r un lefel sgil yn mynd i'r grŵp arall sydd ddim yn adolygu. A felly mae o wedyn yn golygu bod ni'n gallu cymharu'r ddau unigolyn yma, ond dyn nhw mond yn neud unwaith, so dyn nhw ddim yn cael yr boredom, yr effaith o wedi wneud yr ymarfer o blaen, dim effaith ymarfer o gwbl yna. A felly mae'n cael gwarad o lot o broblemau ni wan, ydy achos dyn nhw mond yn neud unwaith a dyn nhw ddim yn gallu cael effaith ymarfer. A does ddim gwahaniaeth rhwng cyfnogwyr achos dyn nhw ddim misyn nhw gyd yma'n llaw. Dim gwahaniaeth yn y cyfnogwyr gan ei bod mantais gan bod yn paru gen unigolion sydd yn perfformio'n debyg iawn iddynt. Mantais arall dim effaith ymarfer gan bod cyfnogwyr gwahanol yn y ddau gyflwr o'r newidyn annibynnol, ond yr anfantais mawr ydy mae angen llawer mwy o gyfnogwyr. Un, achos mae pawb yn gallu cael ei ddefnyddio dwywaith. Mae pawb yn cael ei ddefnyddio unwaith, so felly dyn nhw'n gallu cael ei ddefnyddio dwywaith. Iawn. Ond dau, y broblem fwyaf ydy, os da chi'n ffeindio rhywun sy'n 99 a sy'n neb arall efo sgôr uwch 95, mae'n person allan ar ymchwiliad. Iawn, so felly mae nifer fawr o bobl da chi ddim yn gallu paru fyny achos does gennych chi neb tebyg iddyn nhw ac oherwydd hynna maen nhw allan yn ymchwiliad a mi yna felly'n golygu bod chi angen niferoedd mawr iawn a hefyd mae o'n fwy o waith achos da chi'n gorfod gwneud gwaith yn dechrau cyn bod chi'n gallu dweud ymweliad llawn jyst i allu rhaid yr trefn yma a gallu gweld faint o dda ydyn nhw ar ryw sgil benodol. Iawn, so felly dyna'r cynllun arbrawf. So yn fanna, dyn ni angen gwybod be ydyn nhw, so gennych chi 3, so gennych chi parau cyffredin, iawn, mae gennych chi grwpiau annibynnol, so grwpiau annibynnol, pobl gwahanol iawn nhw'n y ddau grŵp, mae gennych chi'r ailadrodd, so mae gennych chi yr un pobl yn y ddau grŵp, a wedyn mae gennych chi'r parau cyffredin, lle da chi'n rhoi prawf y gyntaf, a wedyn da chi'n rhoi pobl sydd efo'r un nodweddion, ond pobl gwahanol ydyn nhw yn y ddau grŵp. Iawn. Ac yn fanna, dyn ni'n gorfod gwybod mantais ag anfantais. Iawn ta, illa bod hwn ydy'r rhan anoddau, a dwi'n cymryd hwn eto o'r trefnyddion gwybodaeth. Dwi wedi newid un gair ar y trefnyddion gwybodaeth achos da ni'n hapus efo. Sori, rwy'n o'ch bac, dwi'n ymddiheuro ond gallwn cytuno efo hwnna. Oce, felly, be mae hwn edrych ar, ydy'r beth hollol wahanol eto. Dwi'n deud bod i gyd y bethau gwahanol tro yma, a dwi'n edrych ar lefelau data. Be mae'n golygu os da chi wedi casglu'ch data chi, da chi'n gorfod gwybod pa lefel ydi o. Iawn, sy'n swnio'n rhywbeth odd iawn os da chi'n symud o tygau i fan hyn. Ond dio ddim mor anodd hynna. So, enghraifft wan, os swn i'n gofyn i chi
os ydych chi, swn i'n gofyn i bobl rhedeg ras, iawn, a wedyn swn i'n rhedeg ras, a swn i'n gweld pwy sy'n rhedeg ras, ac ar ddiwedd y ras swn i'n dweud, mi ydych chi wedi cael gwobr, ydych chi wedi cael gwobr, ydych chi wedi ennill rhywbeth, a ydych chi heb ennill yn byd. A felly swn i wedyn yn cymryd y ras a mae'r pobl yna sydd wedi ennill rhywbeth yn un categori a'r bobl sydd heb ennill yn y categori arall. Iawn? A na fo'r unig ddata dwi'n casglu, jyst, da chi wedi curo ni ddim. Iawn? A wedyn mae hwnna ddata enwol, achos dwi'n beth dwi'n gwybod i categories. Da chi wedi curo neu da chi ddim. Iawn? So da chi gallu gweld bod nhw mewn categori yma. Os dwi wedi bod chdi bach mwy effro pan maen nhw'n rhedeg rownd, a dwi wedi gallu gweld, hwnna gynta, ail, trydydd, pedwerydd, pumed, chweched, seithfed, iawn, dwi'n gallu deud pa safle rwy'n, da ni wedyn yr ddata chdi bach fwy o wybodaeth. Da ni'n just yn gwybod os rwy'n di curo ni ddim, wan da ni'n gwybod beth i safle pawb, a mae hwnna'n ddata trefnol. Iawn, da ni'n gallu ffeindio safleoedd pawb yn y ras. Iawn, so da ni'n gallu deud wedyn, os gennych chi ddata trefnol, weithiau, mae data fatha, swn i'n gofyn rwy'n rhwch marc apustrwydd allan o 5 i chi, ydych chi'n rhoi y sgôr allan o 5. Wel, dydy'r 5 marc na ddim yn golygu'n byd, really. Ond, fatha, os ydych chi'n 1, 2, 3, 4 neu 5 lefel apustrwydd. Ond, ydych chi'n gallu rhoi hynna mewn trefn, dyn. Iawn, so'r 5 fysa'r ucha, 4 sy'r wedyn. Ac oherwydd yna, ydych chi'n gallu newid y data yna'n lefel trefnol yn hawdd iawn. Bod yr rhifau yna'n golygu'n byd, ydych chi'n gallu newid o'n rhifau trefnol. So, felly, welwch chi weithiau bod os di'r rhywbeth holiadur efo rhyw 5 atab gwahanol yn gallu bod yn efo, weithiau eitha alw hwnna'n lefel trefnol, achos ydych chi'n gallu rhoi trefn ar y data yna wedyn. Ond ydych chi'n gallu rhoi gwerth iddo fo, ydych chi'n gwybod bod un faint yn fwy di un na 2. Iawn. Da ni'n chydig bach fwy o ddata wedyn, da ni'n lefel cyfwng, interval, so lefel mesur a chyfyngau rhifiadol cyfartal rhwng sgorau. Wanta, tymheredd mewn Celsius, diwn, iawn. Mae'r bwlch rhwng 1 a 2 radd, rhywun fath o bwlch rhwng 21 a 22 radd. So mae yna fwlch pendant, a mae hwnna'n aros un peth. Interval, mae'r cyfwng, mae'r gap yr un peth. Mae'n traed yn gallu bod yn lefel cyfwng gwyd, fatha mae'r seis, mae'r lefel rhwng 2 ac 1 yn pethau gwahaniaeth rhwng 11 a 10. Mae maint traed yn un da iawn i gofio, achos does ddim 0 perffaith efo maint traed. Iawn, ydych chi'n gwybod chi'n mynd o seis 1, wel, ydych chi'n mynd seis dim, ydych chi'n seis 13 plant ac yn y blaen. Ac efo tymheredd hefyd, diolch yn cweit yn gweithio, mae os y ffisegwyr neu cemegwyr allan fan'na ag y sôn am Calvin, mae hwnna allan yn gywir i'r nesa. Iawn, ond cyfwng ydy mewn Celsius, neu ddim mewn hynna fan. Iawn, ond ydyn yr un mwyaf cywir, iawn, ydy lefel mesur sydd â cyfwng, iawn, cyfynga, sorry, so mae'n dweud bod y ratio yn aros yn un peth drwy'r amser, a bod yna bwynt absolute 0, fatha mesur pellter mewn centimetres, cyflymder milltir awr. Mae hein efo 0 perffaith, iawn, a mae 10 dwywaith 5 a mae 20 dwywaith 10, a mae hynny'n parhau drwy'r data gyd. A dyn ni'n cael hwn yn gymhareb. Wan, sy'n llawer o wahaniaeth rhwng cyfwng a cymhareb, iawn, ac fel arfer, ydych chi'n chwilio am pethau fatha 0, mae yna 0 absolute, a ydych chi'n gwybod bod wedyn yn gymhareb, neu bod yr cymhareb yn aros un peth drwy iddo fo, ond os gennych chi ddata sydd efo unedau, a bod o'n newid rhywfaint po tro, so yn gallu bod yn cyfwng hefyd, iawn, ond dyn ni'n chwilio am 0 absolute i fod yn edrych ar y gymhareb. Y fan hyn, da ni ddim yn gorau gwerthuso, pwy sy'n gorau gwerthuso math o gwahanol ddata, ond mi ydych chi'n gorau gallu gwybod y diffiniad sydd fyny fan'na, a wedyn yn ogystal â hynna, da chi'n gorau gallu adnabod. Felly mi fydden nhw'n rhoi cwestiwn i chi, a da chi'n gorau adnabod wedyn o hynna be ydy'r pa fath o ddata ydy hynna. A mi na'n edrych ar yr cwestiwn arholiad. Iawn, o'n i fod bod yr atab ddim yn dod fyny yr un amser, ond mae'n siŵr fi am wneud hynna'n iawn fan hyn to. Cwestiwn yma, efo atab yn barod, trwy bod bobl chi dechrau'r atab y syth. Cynaliad ymchwiliwr arbrof labordy i weld sut byddai 15 munud o unigrwydd ddi-ddyfais bod yr eich pen eich hun heb ffôn symudol ac yn y blaen yn effeithio ar emosiwn. Hynny'r dybiaeth angen oedd bydd lleihad yn ymateb emosiynol y cyfnogwyr sy'n trilio 15 ar eu pennau hunan, gymaru grŵp grwg sy'n trilio 15 munud sgwrsio ac ymchwilydd. Disgrifwch un o cryderau gan gwendidau ymchwil sydd gynnal mewn ymgylchedd labordy.
Iawn, so felly, be di hwn ydi, just mantais ag anfantais mantais ag anfantais ffaith bod fi'n defnyddio, dwi'n edrych ar atab, dwi wedi sticio atab yna, dim yr un atab ydy yna. Iawn, ia, so dydy'r atab yma ddim yn mynd efo hwnna, so dwi wedi, fe ddau newid hwnna dyn, just yn ôl. So mae'r cwestiwn yn iawn, dydy'r atab yma ddim yn mynd efo, so bydd rhaid fi just addasu hwnna erbyn rhaid o fyny, mae'r ddau beth yn mynd fyny fi gilydd. I cryfderau gwendida, so be gen i eitha cryfderau gwendida? Felly, cryfder a gwendid cael gyda'r amgylchedd y bordy, felly gennych chi rheolaeth dda dros newid yn y dryslyd, iawn, so does gennych chi newid yn y dryslyd yna, so ydych chi'n gallu gweld bod unrhyw emosiwn, ydych chi'n gallu rheoli, mae gen nhw dabledi neu ddim, does ddim byd arall yn digwydd na, so does ddim byd arall yn gallu effeithio ar y cyfranogwr, iawn, achos gennych chi reolaeth dda dros hynna. Anfantais ydy bod yr amgylchedd yn artiffisial iawn, so felly mae'r dilysrwydd dydd i ddydd yn isal, neu dilysrwydd ecolegol yn isal, achos mae'n rhywbeth, mae'n sefyllfa annebygol fod yn y sefyllfa sy'n digwydd iddyn nhw ddydd i ddydd. Ond mi fydd yr atab cywir o cybac fyny yna hefyd, dwi heb roed o fyny yn hwn ar hyn y bryd. Dwi'n fwn i weld y well i mi. Oce, so 2022, mae'r rhain ar cwestiynau i gyd o 2019 i 2022, sy'n dangos faint o cwestiynau sy'n dyfynu bob blwyddyn ar y pynciau yma. Gan yr enghraifft, esboniwch beth yw ystyr cynnal ymchwil yn y maes. Iawn, so felly eto mae lleoliad, a wedyn ymchwil gen i mewn gylchedd naturiol, enghraifft ysgol ymchwil nad yw'n seiliedig ar labordy, gall weithio fod y safonol o hyd, dwi'n gwybod sa'ch angen hwnna. So mae'r disgrifiad o lefel cywirder yn drylwyr ac yn amlwg wedi gysylltu ag enghraifft. So ymchwil sy'n digwydd yn ymgylchedd naturiol. A fe gallech chi ddeud hefyd bod o'n, dach chi'n angen y gwerthuso fo'n dweud lefel rheolaeth dros newid yr ystod, lefel rheolaeth is dros y newidau dryslyd na mewn labordy. So mae yna bethau, ydych chi'n meddwl, sydd dwi'n cael hwnna mewn 4 marc, wel, ydych chi'n gallu defnyddio pethau allan o'r gwerthuso hefyd, bod ddim marciau gwerthuso yna, ond ydych chi'n gallu defnyddio pethau fanna. Hon y 2019. Eto'r un cwestiwn. Gan gynnwys enghraifft o'r ymchwil hwn, nodwch exboniwch y math o gynllun arbrawf sydd wedi cael ei ddefnyddio. Hwn oedd yr ateb yn dechrau'r cynt. Iawn, so mae gen ni'r cynllun. So'r cynllun gen ni fan hyn, dwi'n edrych yna fo. Dwi'n gwybod lot o fod i, os gwch chi posio fo drio fo. Nodwch math o gynllun arbrawf. Felly, ffordd dwi'n darllen o ydy, mae gennych chi cyfranogwyr sy'n treulio 15 munud i bennu hunan, iawn, a wedyn mae gennych chi y grŵp cyfranogwyr arall sy'n defnyddio i ddefnyddio sgwrsio ymchwilydd. So felly, mae gennych chi... dwi wedi sgwennu'r atab o gwir ein. Iawn. So be gennych chi ydy, gennych chi grwpiau annibynnol, mi fysa hwnna, iawn. So nodwch exboniwch pam mae gennych chi gyfranogwyr gwahanol yn ddau grŵp. Iawn, mae un set o gyfranogwyr sydd yn sgwrsio, un set o gyfranogwyr sydd yn sgwrsio ymchwilydd, un sgwrsio yn ystod ben hunan, a da chi'n dechrau'r gwahaniaeth rhwng nhw. Iawn, dydy'r atab yna, mae'r atab fel arfer yn mynd yn dda iawn efo, ond dim dyna bydd yr atab sy'n mynd efo tro yma. Dwi'n cael hwyl ofnadwy ar rhain, mae'n ei ofn. Iawn, ond mi na i sicr pan mae'n cael ei uwchlwytho bod o'na. Trafodwch gryfderau gwendidau cynllunio arbrawf ailadrodd mesurau. Mae hwn yn anodd yn 6 marc, so gen i gynllun ailadrodd, so gennych chi mantais di llai o bobl, dim gwahaniaeth rhwng cyfranogwyr, anfantais ydy bod effaith ymarfer, a wedyn mae gennych chi cyfnewid yna cyfranogwyr rheoli, angen sampl llai, effaith ymarfer ddod yn o'r digwyddiadau, ddim yn digwydd gath ddiflastod, so mae'n esbonio beth ydy hwnna, a mae yna 6 marc yn dod allan hwnna wedyn. Yn fan hyn, mae gen i lefel emisys dangos categori data wedi cynrychioli gan amlder. Nodwch lefel emisys yn cael ei ddefnyddio. Lefel emisys dan ni ddangos categori data
wedi cynrychioli gan amlder. Does gan y setiau data ddim gwerth rhyfeddol perthynol, so dim rhifa sy'n edrych ar y lefel fwy o syml. Dwi'n gwybod os da chi'n cofio be ydyn nhw hwnna wan. Iawn, ac mae'r llall lefel misus sydd â chyfynau cyfartal gyda sgoriau ac sydd â pwynt 0 absolute. So, gen i fi'r un hawdda, mae gen i fi'r un odda. Da chi'n cofio beth enwa nhw? So, y cyntaf ydy'r enwol, nominal, ac yr ail ydy'r data cymhareb. Just y marc, da chi'n gael am hwnna. Da chi'n cael y marc am adnabod. Iawn, yr un cywir. A mae gen fi un cwestiwn arall. Dwi'n yn gwybod os ydy'r cynllun marcio mynd efo'r ateb. Dwi'n cael trafferth. Cafodd atebion i'r cwestiwn pa mor bryderus ydych chi am newid hinsawdd ei mesur radda 1 i 7. Nodwch pa lefel mesur gafodd ei ddefnyddio i gyfnodi'r atebion gyfnogwyr. Dwi'n cofio hwn dod fyny a mi gath hwn drafferthion mawr, achos mae pobl yn gweld yr rhifa ac yn meddwl, mae hwn yn ddata cyfwng achos mae gennau'r rifa. Ond eto dydy'r rhifa yna ddim yn... Does ddim unedau efo nhw, a da ni'n gwybod bod y gwahaniaeth rhwng bob un yn iawn. So felly, bod y rifa yna, da chi'n mond yn gallu rhoi do mewn trefn. So felly, lefel mesur trefnol ydy'r un priodol o fan hyn. Iawn, sydd yn anodd iawn i wneud. Iawn ta, na fo ddiwedd hwnna. Na i stopio siario. A felly, felly mi fydd yr pwynt pŵer yna i gyd yna, neu jyst sicrhau bod yr atebion cywir sy'n mynd efo'r cwestiynau cywir, a mi fydd hwnna'n mynd fyny. A wedyn mae yna dair rhan yn hwn, sef lleoliad yr ymchwil, cynllunio'r bro, lefel mesur, rhannau gwahanol iawn i gilydd, ond fel da chi'n gallu gweld bod yr uned 2 yma, cwestiynau byr, atebion byr, da chi angen dysgu yr diffiniad yn fanwl iawn, a wedyn da chi angen deall i addasu fo, a wedyn ar ôl hynna, da chi angen gallu gwerthuso y rhai darna, so dim ond lefel mesur yn peth eraill, a wedyn, ond illa bod o ella'n siwtio rhai bobl, achos da chi'n gorau sgwennu trithodau fel o'ch chi gorau wneud yn uned 1. Iawn, so felly na i adael o fanna. Diolch yn fawr iawn chi.